Bisnis, bisnis. I don't care. You know, my customer, Pitung, Dandel, Vanderkook, itu semua langganan sama saya. Nggak tahu. Langganan. I want to be your competitor. Dandel. You harus minta izin sama saya. No. Aduh, aduh, aduh. Eh, di mana-mana orang tuh ya, kalau mau ngapa-ngapain tuh ngantri. Iya. Ini saya aja belum selesai komplainnya, situ main enak-enakan aja nyusul-nyusul. Oh. Saya duluan kali, mari. Pokoknya Emang saya mau bisa, ngantri. Cabut. Bener mana laki mata keranjang lo ya. Mak, cukur dulu kumis. Udah nggak keburu. Eh, lu nggak usah pakai alasan segala nenek. Lu tahu diri dong orangnya harusnya. Kagak, bawang putih sebenarnya nenek ayah. Anak. Ini nenek ayah. Alasan Udah segala. kenal, udah kenal sama nenek. Udah nenek. Nek, nek, ini calon, nek, calon. Pokoknya gua nggak bisa. Ini calon, calon, nek. Nggak bisa Calon, calon. Ini gimana Eh, sih, Bang lu Tarsan? pakaian, makan lu gua yang jamin, tapi tanggung jawab lu nggak ada. Eh, pakaian dari dulu cuman selebar gini, mau dikasih apaan? Ternyata lu udah ngasih anak sekarang lu belago mau kelamuin gue. Hah? Mana Lu anak? nggak terima lu sekarang lu ya? Ini gua pasar lu pitung sih. Nek. Tuh, buktinya anak kita. Ya Allah, anak. Eh, buatnya gelap-gelap susah jadinya hitam juga. Lu mau aja. Nah, bu, Sekarang gua mau tanya. Makan lagi, makan lagi. Monyet, monyet bisa mentah juga doyan. Sempat. Udah kenal. Ini, Udah kenal ini sama beneran ayah yang baru. Ini beneran ayah, kenalin dong. Benar laki-laki mata keranjang lu ya. Hah? Mata Setelah keranjang. puas lu segalanya sama gue, sekarang lu ganti lagi. Gua nggak terima. Eh, yang puas siapa? Gua apa lu? Hah? Yang puas siapa? Yang puas sih gue. Pokoknya kalau apa lu jadiin sama dia, gue bonoh lu. Susah ngomongnya, bego. Ini monyetnya dia apa gua? Tangan udah. Tuh nenek-nenek nggak bisa ngomong tuh nenek-nenek. Lu jangan pakai cari senyum sama gue deh. Pokoknya gue nggak terima tanggung jawaban lu. Alah, masih gitu aja ngambek sih, Mak. Nggak bisa. Iya, nggak Ternyata sekarang ada perempuan di hutan, ada perempuan lu demenin lagi, ha? Berarti lu laki model apa lu? apa-apa. Apa-apa, terima bentar aja, dia nggak ketahuan, dia mah rumahnya jauh. Ntar udah gua puas, dia lu bikinin lagi lu. Ya kalau aja hasilnya kayak Lo laki model apa lu? Bisa bosan sama emak mulu, ayo nemu yang bareng-bareng kenapa sih? Oh begitu, jadi cara lo kalau bosan sama yang tua lo cari yang muda. Ya iya. Ntar kalau bosan sama dia lo cari lagi. Ya iya. Berubah biji anak lo. Hah? Iya kalau bisa ngisi seluruh hutan kenapa emangnya? Udah deh, Mak. Pokoknya ayah udah bosan sama Mak. Saya mau pergi sama dia ya. Mau kemana? Mau pergi sama dia. Lu pergi, gua garot lo. Lo mau ikut emak apa bapak? Hah? Mau ikut emak apa bapak lo? Tanya itu ditanya, makan mulu. Ini serem. Ya, suapin dulu, kasihan suapin, lapar. Yang ini gede. Apanya? Nih, Mulutnya. Sama mulu. Bapak kalau mau kawin, bapak mau kawin lagi sama dia. Lo mau ikut gak sama dia? Ikut papa aja. Oh. Boleh, tapi gua nggak tetein lu ya. Kasih pisang lagi, kasihan emak, kasihan kasih pisang. Nah. Ah. Pisang lu empuk begitu. Ya. Udah, Mak. Terserah, lu bawa, tapi gua nggak mau. Gua pengen jadi janda. Siapa tahu nanti pacar gua bintang film. Emang aku sama bintang film kayak gini? Emang kapan nikahnya? Gua nggak pakai nikah lagi juga bunting. Itu bawang putih laki itu, kita jangan mudah dirayu sama laki. Akibat terayu sama laki, kita jadi bahaya. Baju saya mana, Nyak? Nyak, Tadi pertama lu panggilnya nenek, sekarang nyak. tadi ngikutin Bang Tarsan. Nyak, Cari apa anakmu? Tuh, ya baju saya hilang, mana bukan baju mas saya, baju orang. Ya gimana dong ya, pulang-pulang saya digebukin dah. Ya. Hilangnya di mana? Tadi saya taruh sini nganyut. Ya. Ya, cariin apanya di sono kalinya. Nya kan bisanya masuk sono deh, nya, lihat sono nya. Nya kan kecilnya udah 3 kilo berikut tulang. Nya. Gua ke Bu Adil. Gimana sih nya? Ya ampun, Sebelah baju sana nya saya, cari nya. barangkali ada. Nya kakinya ngapa nya? Lempor. Udah, sekarang bajunya udah kanyut, nggak usah dipikirin. Bukan begitunya, itu baju orang kan mas saya, materi saya kan buka laundry. Banyak orang yang pada nyuci di situ, itu baju mahal orang terima kondangan ya. Biarin aja, yang sudah hanyut udah. Emak bisa ganti. Ganti pakai apa? Orang nggak ada di hutan, mana belanja di mana? Nih. Emak kasih laba. Tuh, masalah labu dikasih bakal apaan? Saya pasti dah digodok dah sama mas saya dah. Ya, ini loh. Emang lu nangka? Ya, bukan gitu, masa dikasih gituan. Rupa labu, tapi manfaatnya lebih pakaian yang kanyut. Apaan labu ya tetep labu, paling bakal kolak. Percaya apa kagak, Dik? Pertanyaan apa kagak nih? Gua sudah nyesek di sini gua. Pokoknya terima aja, percaya. Ada buktinya. Oh, Nih. Boleh dibuka sekarang? Bukannya nanti. Di mana? Di rumah. Di rumah? Tapi jangan sembarangan buka. Oh, nggak boleh sembarangan buka? Kagak boleh sembarangan buka. Ini manfaat sekali. Ini Oh. lu pegang satu, gua pegang satu. Satu apa satu sih? Satu. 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 Lagi dah, Mak. Satu. Sekali lagi Mak pesan, jangan buka di jalanan, jangan buka di mana. Buka di rumah nanti. Oh iya, Mak. Ntar saya diomelin juga nih, pasti diomelin nih. Biar diomelin terima aja. Ya, jadi nih, Mak ya. Makasih ya, Mak ya. Hati-hati ya. Iya, Mak. Salam ya mamanya. Iya, Mak. Nah, dewek-dewek dong udah. Pokoknya Ayah kagak terima deh. Ini baju Ayah buat show. Kenapa bisa bentuknya begini? Aduh, maaf nih hadiahnya ganti ya, diganti deh sama bunga, maaf ya. Bunga, maaf, ini nggak sengaja tadi bawang putih kagak tahu gimana, Bu. Jadinya ada Maaf, maaf. Asal Eh. ye tahu ya, Ayah nih beli bajunya nih di Kutub Utara, mahal-mahal. Belinya juga bukan sama manusia, sama beruang salju. Ini kelunturan kayak begini cuma bilang maaf, enak aja. Pokoknya Ayah kagak terima. Pokoknya mesti diganti. Baju yang mirip kayak gini juga. Kalau kagak bawang putih, becek-becek. Sabar, sabar, sabar deh. Gimana bisa sabar? Pokoknya Ayah bakal tuntut masalah ini ke meja hijau. Bombay. Hah, bawang Bombay. Mana Mr. Aku datang kemari. Mrs. Nyonya Bawang Bombay? Saya mau Kenapa komplain. sih itu? Hah? Ikut-ikut membuka laundry. Mau usaha aku, ha? Kamu jadi rugi. Nggak punya langganan lagi, ha? Ikut-ikut buka usaha. Ini usaha urusan bisnis. I have been running my business for 100 years. Nah tuh, udah 100 tahun membuka usaha laundry. Aduh, sabar, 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 sabar. Ini namanya juga kita usaha, rezeki masing-masing. Kita bisnis, bisnis. I don't care. gitu. You know, my customer, Pitung, Dandels, Wandercook, itu semua langganan sama saya. Nggak tahu, langganan I want to be your my competitor. Dandel. You harus minta izin sama saya. No. Aduh. Di mana-mana orang tuh ya, kalau mau ngapa-ngapain tuh ngantri. Iya. Ini saya aja belum selesai komplainnya, situ main enak-enakan aja nyusul-nyusul. Oh. Saya duluan kali ngantri. Pokoknya Emang saya mau keluar, ngantri. cabut. Aduh, sabar, sabar. You sabar, have to sabar. ask my permit. Kamu harus minta izin sama saya karena saya punya area di sini. Kamu tahu tak? Saya sudah ratusan tahun. Ya. Ratusan tahun. Ya. Ratusan tahun. Iya. Nenek-nenek saya dulu. Oh. Nah, Turun temurun. Turun temurun. Turun temurun. So you have to ask my permit. So I give you izin. Boleh? Boleh mengerti? Boleh buka. Hah? Minta izin dulu, minta Nah. izin. Kalau mau buka usaha itu, ya mengerti? Kalau tidak, I will sue you. Sue. You sue. I tuntut. Oh, tuntut. Tuntut Mau dituntut. Ke pengadilan. Jangan coba-coba marahinnya Aye. Iya. Nya Aye ini udah ngebesarin Aye dengan penuh kasih Saya Iya. tahu. Yang namanya ini ya Bu, yang Iya. namanya rezeki datang dari Tuhan. Iya. I know, I know, I know. Iya, enak aja. Tuh, bagaimana? Dulu sabar, sabar. Aduh, aku. Eh, jangan main-main ya, Ambo. Ambo kok pemain Smackdown. Ngomong sama Ambo, ambo. Mana, mana? Iya. Oh, tapi neneknya mana ya? Neneknya mana? Nek. Lah kok begini sih, Nya? Serem ya. Nya kok begini? Jangan-jangan ada hantunya di sini. Ya Allah, buta. Bangun-bangun makan nasi ame daging. Ya kaget, gua kaget. Hantunya, Nya. Cari siapa? Harus Ade? siapa? Saya mau tanya, ini nenek yang ngasih labu bawang putih ya? Iya. Oh. Ade ini siapa? Saya inyaknya. Ini empoknya. Alah, bohong. Pasti pacarnya si Tarzan lagi. Ih, Bukan. Alah, nggak percaya gua. Bukan, saya kesini kepengen. Ini kayaknya berat ya. Berat sih orang labu. Di bawah. Nggak usah. Jangan deh, jangan deh. Nggak apa-apa deh, saya bantuin lah. Nggak boleh. Emangnya kenapa kok nggak boleh? Jangan deh, kalau ini mah nggak boleh dipegang sama orang lain gitu. Harus neneknya yang pegang. Emang kenapa sih lagian kasihan, Nek? Aduh, Iya, kasihan deh. kan Aduh, berat deh. dibantu. Enggak deh, jangan deh. Aduh, aduh, jangan. Aduh, aduh. Lagian nenek kenapa sih udah tua juga Itu bawa bola kayak labu, Nek. gitu. Jangan diambil. Udah. Buat saya deh. Jangan, Nek. Ah, jangan begitu dong. Jangan. Kayak diungkep mati dong. Rambut gua dicopotin. Tenang lah, Nek. Tenang di akhirat. Nah, gua mau mati di sini ya. Iya, udah. Ya mati ngomong-ngomong. Ini ngomong-ngomong kita dapet labu. Gua belum mati lo baru niat lo. Ya Allah, Mati dulu dong, Nek. Ya udah dicekek gua mati. Allah, nenek ya, Nek. Udah, cekek mati dah, gua mati dah. Kok. Iya. Banting, banting kayak tadi. Ngomong-ngomong, kita dapet labu pasti emas berlian. Ame Inten juga. Jangan kasih bawang putih ya, Nya. Iya. Bener ya, Nya, Kita ya? berdua Bener aja ya. Iya. Kita banting ya. Kagak. Kagak. Gimana sih, Nya? Aduh.